דער דובנער מגיד זאגט, מען רעדט דא וועגן שקר, דער דובנער מגיד זאגט אז א משל צו א דיין, ער האט זיך געמוטשעט מיט פרנסה, business wasn't going so well, ער האט געדארפט אויסהאלטן די משפחה, לצורך פרנסה האט ער געטראפן א היתר צו נעמען שוחד, אבער obviously א real חסיד, מען קען נישט סתם אזוי, אבער ער האט געטראפן א היתר מיט א שינוי קען מען יא, מען קען טרעפן, מיט א שינוי קען עס ארבעטן. וואס איז געווען די שינוי? ער האט מודיע געווען פאר די חברה פאר מען איז אריין, די רעכטע שיך איז מיוחד פאר די תובע, די לינקע שיך איז מיוחד פאר די נתבע, בשעת'ן אגודת בית דין העט מען אויסטון די שיך, און whoever צאלט אריין, כ'וועל אריינלייגן די פיס זאל איך וויסן וועלכע שיך די געלט ליגט, און אזוי וועל איך וויסן וועם צו וועם צו בארעכטיגן, און ברוך השם there was a major change אין די ביזנעס און it took off. איינמאל האט ער געפילט אז די רעכטע שיך איז really stuffed, פארשטייט זיך, okay, ס'גייט פאר די רעכטע שיך איז פאר די תובע, ער האט בארעכטיגט די תובע, ער האט נאך געגעבן א מוסר דרשה פארן נתבע אויכעט, מען דארף זיך אויפפירן ווי א מענטש, שוין, ערלעדיגט. גע'פסק'נט, געקלאפט מיטן האמער, called it a day. ער גייט אהיים, ער קען נישט אריינלייגן די פיס, ער האט נישט געוואקט גלייך, אבער ער קומט אהיים, ער שלעפט אראפ די שיך און ער טרעפט א גאנצע פאק פון tissues אינעווייניג. געט א רוף אויס, אה יא, עולם השקר, אה, עולם השקר. האט גוט אזוי האט פרעה אויסגעזען. פרעה לויפט נאך די אידן אין מצרים, ער וויל אנרייצן די חברה, זאגט ער, רבותי, זיי האבן צוגענומען אלע אונזער גאלד און זילבער, זיי קומען נישט צוריק, זיי האבן געזאגט ס'איז א הלוואה, זיי גייען קיינמאל נישט צוריקקומען, זיי זענען גנבים, זיי זענען שקרנים, אבער האלא, האסט זיי יעצט אויפגעהאלטן פאר 210 יאר, האסט גארנישט געצאלט דערפאר, וואס איז מיט די עולם השקר? suddenly די עולם השקר, יעדער איינער פארשטייט, יעדער שמויגער פאר זיך טויג.